Үтүө күнүнэн оҕолор уонна төрөппүттэр! Бүгүн биһиги тулалыыр эйгэ дьарыгар «Биһиги олорор диэбит» диэн темаҕа кэпсэтиэхпит. Чээр оҕолор, чуумпуналан истиэххэйиҥ эрэ. Бүгүн биһиги олорор дьиэбит туһунан кэпсэтиэхпит. Хайдах дьиэлэр баалларын, туох матырыйаалтан тутуллубуттарын көрүөхпүт. Ол курдук оҕолор, дьиэлэр араас буолаллар эбит. Мас дьиэлэр, кирпииччэ дьиэлэр, панель дьиэлэр. Көрүҥ эрэ бу дьиэни. Оҕолоор, бу мас дьиэни туохтан туталлара буолуой? Саамай сөп, мастан, бэрэбинэттэн. Онтон кирпииччэ дьиэни туохтан туталларый? Сөп, кирпииччэттэн. Панель дьиэни оҕолор болуоктартан туталлар эбит. Ол аата, биһиги олорор дьиэбит араас матырыйаалтан тутуллубут буолуон сөп эбит. Аны бу хартыынаны көрүҥ эрэ оҕолор. Биһиги олорор дьиэбит биир этээстээх уонна элбэх этээстээх дьиэлэргэ арахсаллар эбит. Холобур, бу биир этээстээх дьиэ, онтон биирэ элбэх этээстээх дьиэ буолар. Ол курдук олор ким эрэ биир этээстээх чааһынай дьиэ олорор, ким эрэ элбэх этээстээх квартира олорор эбиппит. Чэ эрэ, салгыы барабыт. Оҕолор бу хартыынаны көрдүбүт. Биһиги олорор дьиэбит туохтан турар эбитий? Саамай сөп, сарайтан, истиэнэттэн, түннүктэн, акылааттан эбит. Олорор дьиэбит сүрүн чааһа акылаат буолар. Онтон истиэнэтин, түннүктэрин туталлар, саамай бүтэһигэр сарайын оҥороллор эбит. Салгыы барабыт. Олорор дьиэбит иһигэр туох баар эбитий? Маладьыастар, хостор бааллар эбит. Ханнык хостор баалларын билээрибит, таабырын таайсыаххайыҥ эрэ. Ас астыыр, аһыыр хоспутун туох диэн ааттыыбытый? Сөп, кухня хоһо. Сарсыарда утуйан туран баран сирэйбитин, илиибитин, тииспитин ханнык хоско баран суунабытый? Сөп, ванна хоһугар. Онтон киэһэ буолардаах ханнык хоско утуйа киирэбитий? Саамай сөп, спальня хоһугар. Телевизор көрөр, кинигэ ааҕар, сынньанар хоспутун туох диэн ааттыыр эбиппитий? Сөп, зал, гостиный хоһо диэн. Таһырдьаттан киирбит дьону, ыалдьыттары ханнык хоско көрсөбүтүй? Саамай сөп, прихожка хоһо диэн ааттыыр эбиппит. Маладьыастар, хосторбутун барыларын сөпкө ааттаатыбыт. Оҕолор, онтон биһиги олорор дьиэбитин ханнык идэлээх дьоннор туппуттара буолуой? Чэ эрэ, бу хартыынаны көрүөххэйиҥ. Бу кимий? Сөп, каменщик. Каменщик диэн биирдии кирпииччэни ууран дьиэ истиэнэтин тутар киһини ааттыыр эбиппит. Онтон бу кимий? Сөп, плотник. Плотник диэн мастан ааннары, түннүктэри, үктэллэри оҥорор киһини этэллэр эбит. Онтон бу кимий? Сөп, маляр. Маляр диэн дьиэ истиэнэтин кырааскалыыр, дьиэ үрдүн маҥхатар киһини этэр эбиппит. Онтон бу кимий? Сөп, электрик. Электрик диэн дьиэ иһигэр проводтары тардар, розеткалары холбуур киһини этэллэр эбит. Онон оҕолор дьиэни тутарга араас идэлээх дьоннор үлэлииллэр эбит. Чэ эрэ оҕолор, бүгүҥҥү дьарыкка туох туһунан кэпсэттибитий? Сөп, дьиэлэр тустарынан. Хайда матырыйаалтан тутуллубут дьиэлэри кэпсэттибит? Саамай сөп. Мас дьиэлэр, кирпииччэ дьиэлэр уонна панель дьиэлэр тустарынан кэпсэттибит. Хас этээстээх дьиэлэр баар эбиттэрий? Сөп, биир уонна элбэх этээстээх дьиэлэр бааллар эбит. Биһиги олорор дьиэбитигэр ханнык хостор бааллар эбиттэрий? Саамай сөп: кухня, ванна, спальня, зал, прихожай хосторо бааллар эбит. Онтон олорор дьиэбитин ханнык идэлээх дьоннор туппут эбиттэрий? Сөп, каменщик, плотник, маляр, электрик диэн идэлээх дьоннор туппуттар эбит. Оҕолор, төрөппүттэргитин кытары биһиги олорор диэбит диэн темаҕа уруһуйдуугут. уонна олорор аадырыскытын суруйаарын. Манан биһиги дьарыкпыт бүтэр, көрсүөххэ диэри.